Szybki, błyskawiczny, wręcz test kulinarny, moi drodzy widzowie na Discordzie, na którego was zresztą zapraszam, macie linka pod spodem, powiadomili mnie, że w Żabce, kurde, także wciulnęła się kamera punkła, pojawiły się hot dogi z krupniokiem. W zasadzie to nazywają się hot dogi z kaszanką. Ale kiedy wszedłem do Żabki i do super uprzejmej pani powiedziałem, dobry, bo słyszał, że macie hot dogi z krupniokiem, to pani od razu legitymizując się wysoką znajomością języka śląskiego wiedziała, że chodzi mi właśnie o to. Gdybym w taki sposób zapytał być może w Sosnowcu, Będzinie, Czeladzi, Warszawie, Koninie, to być może odpowiedź brzmiałaby... Co my tu mamy? Bardzo ładna serweteczka. Dobrego dnia, Żabka, uśmiechnięte. No i weź na drogę coś dobrego. Jest, proszę państwa, hot dog. Hot dog typu podłużna bułka z dziurką, w środku oczywiście krupniok. Jako dodatek pani sprzedawczyni sama poleciła mi musztardę jako najlepszy dodatek do tego typu wyrobu. Możemy pokusić się tu nawet o zważenie delikwenta. Mamy tutaj 115 gram hot doga. Zobaczmy, co tu się dzieje w przekroju. Krupniok dość taki nietypowy, cieniutki, on zazwyczaj jest grubszy. Krupniok, czyli dla kogoś kaszanka, nieodłącznie łączy się z, prawda, masą wspaniałych wspomnień typu grille w towarzystwie rodziny, przyjaciół, lato, wiosna, piękne zapachy, smaczne potrawy. Woń jest bardzo przyjemna. Spróbujmy więc. Jest pieprzność, jest kasza, jest krew, chrupkość, dobrej jakości zympt lub musztarda, bułka chrupka, nie za twarda, nie za miękka. Za cenę, o ile się nie mylę, 3,99 jest to bardzo dobry wyrób. Szczególnie, że w dzisiejszych czasach człowiek zachodu jest zapędzony, zalatany, wyścig szczurów. Nie zawsze mamy czas na grilla, możliwości, miejsce, ogródek działkowy. Domyślam się, że wartość takiego materiału wideo pod względem humoru, jak i wartości merytorycznej i naukowej zbliża się do zera. Aczkolwiek kiedy usłyszałem o hot dogu z krupniokiem, powiedzcie, jakim byłbym Ślązakiem, Polakiem, Niemcem, Norwegiem, Anglikiem, chrześcijaninem, katolikiem, a przede wszystkim człowiekiem i influencerem, gdybym tego nie spróbował. Czy tak piwko by się przydało?